Bagenzi, sangwa amahoro, amagara meza n'amafaranga. Nizeye ko mumeze bien, nanjye ni bien sana. Bagenzi, ku nshuro ya mbere igihe natunga iPhone, je natanguye gutunga iPhone imbere yuko ntunga Android, nari mu ba mbere, mugabo ntabeshe, vraiment yari ingabire. Ariko rero reka ndababwize ukuri, ico kintu cantangaje ico gihe, sinatangajwe nuko ifata amasanamu meza, eka, ahubwo natangajwe n'ukuntu bene kuyikora baciye bashiraho n'ama aho gukora ntuze pochette yo gufuka ikiyo ko nico kimeneka, bakoze pochette yo gushira inyuma. Inyuma none siho hakomeye, hari ico hari kuba, mugabo nico kintu ca mbere cantangaje kuri telefone, ukuntu aho kurondera iki blindage kitomeneka, aho kurondera igipochette kumure plastique cokingira kiya kiyo kiya dutachingako, ariko bace bikorera pochette y'inyuma ngo irakomeye, kandi barazi no kuzamamazaga. Rero mvuze ivyo, heraba ndi ngaha kuri iyi moto. Iyi moto nayo nyene igizwe n'ama plastique menshi menshi. Ibi byose ni plastique, ibi ni byose ni plastique. Aha hose, aha abaho nyanga, aha hose ibi byose ni plastique. No gushika n'inyuma, aha hose iyi ni plastique. N'ibi byose ibi bigize nga ibi garde-boue byose ni plastique. Ariko rero bagenzi, naho benshi iyi moto irazimvye. Aha reka ndabereke irindi tandukaniro. Kandi iyi moto iyi nayo ndaberetse, iyi ni Shinwa, iyi igizwe n'ama plastique ni Shinwa. Sigara wibaza nti none kuki bayishizeko ibi plastique, babizi neza ko iguye hasi vyoca bimeneka? None abantu ntitwirwa zirigwa ziratemba, ushobora no kuyiparika ahantu igahenuka muga bimenaguritse. Aha iyi umve ni ivyuma, iki cadre ni ivyuma, ibi byose ni ivyuma, ibi byose ni ivyuma, n'aka kose batekeza ni ivyuma, kugenda ino hose inyuma ni ivyuma. Aha ibi byose ni ivyuma, ariko iyi ni ndundi. None iryo si iteka rikomeye? Uwiyumviriye iyi, je ndafise nanjye ngendera kuri iyi, ndamaze kwinaga asha umunsi umwe kabisa, imodoka yarampushuriye kabisa, turikuba turarenga nk'ariya, ariko nta n'ikintu na kimwe yavunitse. Kubera iki? Ni ivyuma. Ivyuma kiguye hasi kirakunguka kakava kakarangi. None akarangi birosha kugasubizako. Biratandukanye rero na plastique. Ni plastique ni comme igikarato. Okay, ahantu ndi ni muri Electromeka. Murabona hari amamoto menshi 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 cyane. Izi zose, ibi byose ni ntuzeye, ni made in Burundi, ariko kandi ni ivyuma. Eraba hajya murabona ngaha hariho n'imodoka, donc urabona nk'ijya imeze nk'ibeni n'iriya yo hirya, ariko byose 100% made in Burundi, kandi ni ivyuma, si bya bindi kiboma akantu gato ngo kiba kimenetse. Rero mubikeneye, kari muri Electromeka, ni mu Kigobe imbere ya campus, hariho campus Kamenge, donc yari aho bita OPDA, neza na neza hegeranye no ku Macuniro. Aha ndabarangiye, you are welcome. Dutere iteka iby'iwacu, kandi iwacu wagize iteka tuzoba tugize iteka. Ubuhinga nk'ubu hariho abarara amajoro biyumvira ni giki twahora tujya kurondera hanze, twe natwe tushobora kwikorera. Bientôt uzobona abandi nk'ubu badutse ati baba mu changement n'abandi, ntimusubira kwambara ibiva mu hanze, ayo mafaranga mwahora mujana nayo ubu turavyikoreye i Burundi. Suko ngibi byatanguye kungendeshwa.